Lampung maka obor. Aduh, laut kotor. Emang air kemana nya? Aduh, wah budak yuk. Kurang ngebersihan perahu gitu belah itunya. Makanya. Aduh. Yang mandi yang padahal mah ya. Itu meureun tuh, ngebersihan perahu meureun tuh. Punan tanggih jeung monyet. Di batura meureun. Nyet. Nyet. Woi, lu urang dahar woi. Ini Mang Ae teh. Mang Ae. Woi. Aduh, eta urang dahar. Mang Ae, Mang itu, Mang Ae. Mang Ae, Mang Ae. Hah? Ih, beneran dia deh ah. Aing. Cuekeun aing monyet. Ya itu Mang Ae. Woi, Mang Ae. Mang Ae. Woi. Abi mah neangan bae. Kita adi. Neangan. Berangkat mau ke laut nih. Hah? Berangkat ke laut. Mang Ae kemana gitu? Ini nunggu anak buah. Oh. Babaturan. Oh, kemana gitu? Enggak datang, ancen ke beli bensin. Aduh, kumaha susah amat nih Mang Ae mah. Oh, atuh. Bensin Ayo mahal. jalan naik bensin teu kabeuli kumaha nih Mang Ae? Ayeuna mah keur hese ngana lautna. Heeh. Lain, Mang. Urang mau nyara di ditu, di ujung sampai ka dieu. Manggil-manggil batu Mang Ae. Di mana dia nanyakeunna? Eta di luhur. Oh, eta. Lakon neuteun beungeut teh urang dicuekeun teh ditanya. Dijakeun keluarga aing lihat. Oh. Ayo berangkat yuk. Ayo. Budak lah, mau berangkat meureun. Ke beli bensin aing. Ayo. Tadi babaraban maunya sore. Sore berangkat ke balik itu. Berangkat. Anak buah. Ming. Ming. Bagus, Pak. Guru. Sok disebut guru. Tadi aing mah marahan babaturan dia nya ke mana? Biar Mang Ae jadi tuhul aku pelintiran urang. Hayang buat perahu padahal mah. Ai kunaon? Panggil biak bensin aja cenah ge. Lagi yeuh. Hah? Weh, kemarin teh di mana? Di Kribo. Ku sama di Kribo urang ku salonan tadi nu di ditu teh.
di kota. Calon PB. Ah, salon PB. Oh, Jadi kieu tuh. beri muara teh ya. Oh, perdi muara. Bisa di dia kumaha gitu. Nyawan banyak. Nah, kurang ujung-ujung ada di dia. Lain nyawan bae aming aya di dieu gitu. Oh. Kalau itu Tuh, urang kalau oh aing berangkat itu nya Heeh. beli bensin. Bah, padahal mah Karyawan eueuh. Bah, aya mah naik parahu ka hayang mah aming. Ah budakna ka daerah rieu urang ulin di ditu bae. Bos teka beli bensin. Terus kurang ada itu, Be. Oh, kali itu bae. Bos, ya, karena mama aing kayak ulin jadi nelayan aing. Capek enggak? Ulin kan ongkos ka laut mahal. Apa yang nama Solar mahal waduh. Teka asik. Coba aing ajak usaha di dieu, di ditu dia. dengan berangkas. Oh, aing di Pulau Manuk itu nah ini aing aja. Dari Rabe, kayak diajak dia. Duit dia. Nih, Aduh, nanti bah. tapi apa masih sekolahan. Aja aku main dulu. Aing aing gak mau kuliah lah. Mana mi? Demi guru. Ah, guru. Aming tenang bah, mumpung aya aming mah diganong bae, Pak. Hai, Pak. Ya, Aming. Si Barum. Aing sama mana aya bae mana na? aneh urang apa? Setiap aya si Agus banyak, Aya. sok aya. Di mana aya Agus, aya beureum. Teuing beureum naon ya? Kalebet. Oi, saya goblok, saya. Benang dia. Hei, saya nu main deh yuk. Aduh, saya ada Aing mantep. Si Amin ka. Si Amin ka. Amin. Taruhan. Aing Ayo kasih Amin. Gus. Si Amin. Lawan yuk. Ah, Goceng. ah. Jangan kasih Amin. Lu tahu lah gara-gara. Aduan ya Gus. Awas taruh. Hei, kurang taruhan. Lu nimpuk dari kabehan, kurang itu. Sorangan tuh benang lagi orang betul. Bener. Pokoknya aing menang ya. Yang orang ele. Kunaon? KTP Pak Guru ya tadi jongkok. Hah? Kamu cek KTP apa tuh? Hah? Jongkok. Cok di. Jadi bawa. Sama di bawah. Naon? KTP. KTP saha? Jongkok. Akan tanda tangan. Iya nah, tasa. Kata di ke jam repu. Ajar itu. Lah ke bapaknya, bapak udah keluar lagi bapaknya. Kadaharan kuduna. Itu di dalam. Tukar jeung kadaharan, makadaharan teu? Eueuh. Kajurang. Coba. Ulangnya naik ke Beret naon bae, Pai? Hah? Hah? Anu panutan supir. Itu tadi itu. Oh, kamu dompet. Ih, dompet ada KTP. Tadi digegelan mana, Pak? Berapa kali itu kan? Misi nang ngagaleudeun. Bola gopor, anjing, bola gopor. Dompet.
Kok dibawa kalubur? Baru beli syukur oke. Oke, cak aja lekatong kan cak aku bapak-bapak ya. Bapak apa ya? Kedaharan. Orang yang gitu kok. Suruh lah. Oi, kata ketua eta. Woi, Net. Kata ketua. Aduh. Lah orang katulan nih kok. Apa nih obat Orang aja katulan. woi. Orang katulan kok. Ngapain kan Pak E? Ya kudu bawa ke kue. Warung tadi. Mana monyetnya, Woi, Nyet. Wih, ditanya kuaing tadi masih bae, kuari. Nyokot KTP. Aduh, itu mah nyokotannya, aku tiba ke luhur. Nyet, KTP di bawah. Dulu si ayah yo. Yo. Gimana caranya? Sini es bonbon. Nan gitu ya tadi. Hah? Bolong, aduh, KTP aming sampai ke bolong kieu. Parukeun kadaharan meureun. Aduh, Nyet, nun nya Nyet. KTP ketua deui.